just watch hwn. Cyffyrddus ti'n ddi yn dod e? Daniel, lle wyt ti wedi bod? Daniel, lle wyt ti wedi bod? Sorry, wyt ti'n dod i'n sôn fy ngadael i mas? Dyna peint i fi te. Hei, gys i adyn a dwy byd fan hyn yn ei di? Naw munud, Dan Boy. Sut mae'r gwaith gyda ti te? O, dim gwaith yn gwmpas o gwmpas. Beth amdano ti? Mae bob amser biliau boster yn mind as a final reminders. Sorry, mwy siarad amdano fe. Yn hynny, bonkers. Wes ti'n rygbi fi? Ydy Pêl-droed yn nad yn hyn? Na, dwi'n credu bod y cystadlu jokes ymlaen gyda nhw. Hyn o'n mwy hwnna i fe? Ie. Wes ti'n rygbi fi, Sadwrn? Na, ddo. Hyn o'n colli eto? Roedd yn chwarae gorllewin Samoa eto. Ie. Beth oedd y sgôr? Roedd yn ti ddeunydd. Nesaf mae gyda ni ein ffrind anwyl Postman Pat. Wel, stori yn hytrach na jokes i gen i. Am y tramp yma. Wel, Daniel a dweud y gwir. Ond wedon ni hynna fel byddai ddim yn embarrassed yn dod i'r lle yma. I ofn i'r cogydd. Allai gael